Tomek od 3 lat i poproszę do nas Michalinę Chmarę. Tańcowała igła z nitką. Igła pięknie, nitka brzydko. Igła na psut, nitka za nią. Ach, jak cudnie tańczy z panią. Igła górą, igła biegnie drobnym śniegiem, a za igłą nitka biegnie. Igła górą, nitka bokiem. Igła serka jednym okiem. Sunie zwinna, zręczna, śmigła, nitka sepse, soza igła. Tak ze sobą tańcowały, aż usyły fartuch cały. Łapkę wyciągnął do niego, wziął za puls, a na to poważnie chorego. Widzimy mu trawi, co noc to się nie było, co go są niemyski, pęsynki. I słabo gląska się bardzo. Zielony kublacek, powiada robacek. I babka, i ojciec, i matka jadali wciąż jabłka, a ja już nie mogę, już basta. Mam chęć na bewszczyczek.
i poleciał na miasto. Gdy znalazł się w mieście, poleciał do balu. A w balu są, wiadomo, zwyczaje utarte. Podchodzi kelner, daje mu kartę, a w karcie oklopność. Jest zupa jabłkowa, kredne z jabłkami. Pieczone są jabłka, duszone są jabłka i z jabłek szarlotka i kompot i babka. No widzisz, Lobasku, gdzie twój bewstyczek, entliczek, pętliczek, czerwony stoliczek? Zapraszam Jeleniasza Chemińskiego. Usłyszymy wiersz Juliana Rubina, Bambo. Muszynek Bambo w Afryce mieszka. Czarną ma szkółę ten nasz koleżka. Uczy się pilnie przez całe lanki ze swej murzyńskiej pierwszej czytanki. Gdy ze szkoły do domu wraca, przodzie figluje do jego placa. A mama woła: Bambo, ty łobuzie! A Bambo czarną nadyma buzie. Mama powiada: napij się mleka. A on na żową mamie ucieka. Mama powiada: chodź do kąpieli. A on się boży, się wypieli. Lecz mama kocha swojego synka, bo dobry chłopiec tego murzynka. Szkoda, że Bambo czarny, wesoły, nie chodzi razem z nami do szkoły. Zapraszam Anielę Nużyńską. Wysłuchamy wiersza Juliana Rubina, ptasie plotki. Przysła koska do kacuszki, ugadał kurzajuszki, do indyczki. Przysła kurka, ugadały kacek wiórka. Albo co jeszcze? Do perliczki ugadały dzióbki dyczki. Kaczce wykrakała, co gdzieś okie nagegała. Rzekła gęś, że kaje złodziejką i pijaczką. Pantarka powiedziała, że protkarka. A z wujek wśród podwórek, a z lecą twarde piórka. To były wszystkie nasze trzylatki. Teraz przygotują się czterolatki. I zapraszam jako pierwszy Radosław Piliński. Zapraszam. Wiersz ja na brzegu, ty się smutni. Na brzegu błękitnej rzeczki mieszkają małe smuteczki. Ten pierwszy jest z tego powodu, że nie wolno wchodzić do ogrodu. Drugi, że woda nie chce być sucha. Trzeci, że mucha wraciała do ucha. A jeszcze, że kot musi drapać, że kura nie daje się złapać, że nie wolno gryźć w nogę sąsiada i że kiełbasa z nieba nie spada. A ostatni smuteczek jest o to, że człowiek jedzie, a piesek musi biec piechotą. Lecz wystarczy pieskowi dać mleczko i już nie ma smuteczków nad rzeczką. Usłyszymy wiersz Juliana Rubina. Dwa Michały. Tańczowały dwa Michały. Jeden duży, drugi mały. Jak ten duży zaczął trążyć, to ten mały nie mógł zdążyć. Jak ten mały nie mógł zdążyć, to ten duży przestał trążyć. Jak ten duży przestał trążyć, to ten mały mógł już dążyć. Jak ten
mały mógł już zdążyć, to ten duży znów zaczął krążyć. A jak duży zaczął krążyć, to ten mały znów nie mógł zdążyć. Mały Michał ledwo dychał, duży Michał go popychał, aż na ziemię popadał, tańczujące dwa Michały. Zapraszam do nas Gabrysię Bardowską. Słyszymy wiersz Jana Rzeczy, przyjście wiosny. Naplotkowała sosna, że już się zbliża wiosna. Krecz skrzywił się ponuro, przyjedzie pewnie furo. Niech się najeżył srodze, raczej na hulajnodze. Woż syknął, ja nie wierzę, przyjedzie na rowerze. Kot gwizdnął, wiem coś o tym, przyleci samolotem. Skąd znowu rzekła sroka, ja je nie spuszczam z oka. I w zeszłym roku w maju widziałam ją w tramwaju. Nieprawda, wiosna zwykle przyjeżdża motocyklem. A ja wam to dowiodę, że właśnie samochodem. Nieprawda, bo w karecie, cóż pan plecie, oświadczyć mogę krótko, przypłynie własną łódką. A wiosna przyszła pieszo, już kwiaty w nią się spieszą, już trawy za nią rosną i szumią, witaj wiosno!